Sitame alangliphan abang ta chorolo, alangli abang non abang ke alangli chiplungpo pusi nangchipudunlo, lamchak nangchipidunlo. Ako sitame alangli asapso kechokche kali le de, ajoksi alangli pidetlo pusi kechini dokok pusi alangli pidetlo pusi alangli nangchipudunlo. Lasi emethang Karbi arat atum do-an sitame dak pen dak pachinidun lethot lethotlo je lapuson keche aso keche kebi aso aphan lapuson pekbom mate mo aphi chiplungne detji. Mane lake komatne personally alangphan kelangselet pu alam kali. Te itum Karbi akhei atum akesung along kosonsi chepajok ponji pute ichet ichet isi isi pensi monit atum chepajok ponji. Kepleng ke isi etlo mati di, lasi alangli nangpudunlo je neli chiplungpo pusi nangpudunlo, sitame alam chak ateng pen ke Rongkerdet pusi penap diklo te sisa di penap pu mati, alangli ta kurusar amonit penap apot. Si Rongkerdetlo putangte alangli chiplungpo apot chorolo, alang ta hem ta just 50% enve langpo, alangli chiplungpo pusi chipulo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat ta lason cherokpakpo pusi ningthelo, lapen nelitum det le arpu kedo kali, anuttin abangphu along sitame labangso along keche kebi atum nangke lason illegal encroachers atum abang kelangdun kechari nangke anuttin a-Karbi along tame arpu dolo. Lasi lamthe abang ke lamthe. Long ko-an lo pini nanglitum son Dak do Volongkom Aji along abang ke, dak abang elong, longni. Longni ni enve lang thekpon long ke. Komat mat abang. Kaprek kaprek. Ata Bey Sanghu along ta mela dak ta Bey Sanghu sitame Bey Sanghu ta labang ke along kaprek abang. Amen ke komat mat. La non abang ke lake i Samson Bey pu di. Oh, Samson Bey pu, hala aphan abang ke la ta Bey Sanghu amen ma chinila. Hala aphan abang ke sitame ladak chetong chingki longlo ma nangtum? Chingki longlo, phone pensi, by phone pensi chingkilo, alangli tame plungpo pusi pulo. Lasi kadokave Karbi Anglong ta mane ahem chibri noi pu kali, jongsi Karbi le pado pute pado nang he. Tame abang keche kebi aso lason kechongvir atum along aphan le kepeklo putangte ilitum lake kachesong ta le vedetpo lake. Lasi Karbi Anglong arat aphan ta mane neli dak nanghumri pensi pachinilo je anuttin Karbi ta ning isipet pen le do nang lapen lapuson keche Bey Sanghu aphan kelangselet pu ta mali sitame ning ipung men alangliphan ta pu pachet pachat dokok thai sitame ning diya pu pusi ning chethelo Karbi Anglong arat do-an tame. Si non akachesong abang ke lake itum akachesong lapen non ne keremlo putangte mo tame rem veri, lasi non akachesong abang itum pahai vek nangpo.